Ngomhlomunye eNingizimu Afrika izoxegisa iLockdown yehlele esigabeni sesine. UMengameli uCyril Ramaphosa unxuse Izakhamuzi ukuba zigqoke izamfonyo ukwelekelela ukunqanda ukusabalala kwe-COVID-19 ezweni. Ukuzigqunqa ngemask izaba nguqhelekile apha eMzantsi Afrika. Ngomhla wokuqala kumeya bembeli lizwe kulindeleke ukuba bazigqunqe ngemask kwilinge lokuzama ukulwa ne-COVID-19. Ukanti ke apha eSI Clothing singamawaka amathandathu imasks ezididiyelwayo ubusuku nemini. Ukanti ke abantu abasebenza apha bachulumanqile ukuba inxalenye yomsebenzi ongaka. Now here we are doing the mask, which is also helping to save some life for the people. We are enjoying doing it because we are saving also the life for the people. Ingaba bethu kuthatha ntoni nantoni na ukwenza umsebenzi ongaka wezi masks. A mesh, it's a soft fabric, and outside I am using a cloth. And then in between cloth and the mesh, I've got 2 pieces of propylene cloth, which it makes my mask to have that heaviness thing. Ngomsebenzi ongaka owenziwa ngalamadodana nalamanina kukunike abantu baseMzantsi Afrika okokuba niqhubele phambili nokuthobela imigqaliselo nemiqathango yeLockdown ze kube khona nokuthimbilili ekunwenweni kwesi sifo secoronavirus. Ndingabongile Dumako, Indaba ze SABC eGauteng.